İsa Mesih va eza şma zeydi miyana rışena vergan miyan. Kande joy zeydi marana aqlin be ew zeydi bawrana nazi pak be. Dikkat kere. Şar do şma tepişo ew do şma mahkema do. Sinagoga miyandı do kamçıya şma rode. Kande ki şmayê mi dima yeniyê do şma bigîre berê waliya ew qiralan ver. Wexto ku şma dî înan vero bê, hiç qaxû megîre ku şma dî înarê çi çî vace. Çikê a sat Allah do qisanê xwe do şma fek kero. O ku do qisey bikero, şma nê do rihê pêr de şma bo. Brado birarê xwe ew pî do lajê xwe do bido şarî dest. Ew do îna bikşe. Qeçî do mayû pêr de xwe ver bivciyê, ew merdimî de îna bikşe. Kandê ki şmayê mi dima yeniyê, heme merdimî de do şmarê dişmen be. Hema kam ki heta soyun damiş bo, o do ganê xwe bireyno. Wexta ki şmarê jû sûk di teዕda kenê ze, birê mêşirê jûna sûk. Şmarê raştayla nayvaca. Heta ki şma sûkan de İsraîlî miyan di karê xwe biqedîne, eda yanî lajê merdimîn o verê coy bîro. Ne talebe mehlîm de xwe serayo, ne zî kole efendî de xwe serayo. Wexto ku talebe beno zeydê mehlîm de xwe ya, ew kole zî beno zeydê efendî de xwe ya ze, werdinazî şa benê. Ek merdimî wihêr de keyîrê şeytan vatî ze, ê do merdimiyê ki keyî miyan dirê, do înarê daha çûyo xirab vace.